Bonjour Sam, bonjour Julie, bonjour Pablo, bonjour tous les enfants. Vous allez bien tous? En forme pour une nouvelle histoire? Vous avez peut-être, pour certains d'entre vous en tout cas, un petit frère, une petite sœur. Et quand le bébé arrive, c'est parfois un petit peu difficile au début. On est un peu jaloux. C'est de ça que l'histoire d'aujourd'hui va parler. Jaloux, jaloux contre grand frère. Depuis que le bébé était arrivé chez nous, rien n'était plus comme avant. Il y avait des fleurs partout. Le téléphone sonnait du matin au soir. Maman était toujours fatiguée et papa ne partait plus travailler. Quant au bébé, il n'y en avait que pour lui. On lui parlait, on s'extasiait sur sa bonne mine, on lui offrait des cadeaux. Un soir, je venais de prendre mon bain et j'avais demandé un verre de lait. Paul, sois gentil et serre-toi comme un grand garçon, je tombe de fatigue, répondit maman. En ronchonnant, je pénétrai dans la cuisine et j'ouvris la porte du frigo. Et un verre de lait pour le grand frère, s'il vous plaît. À ce moment-là, une bourrasque grise se précipita sur moi et faillit me renverser. Stupéfait, je levai les yeux. Une énorme créature remplissait la cuisine. Tout en se pourléchant et en se frottant l'estomac, elle prononça ces paroles incroyables. Qu'ai-je entendu? Un grand frère? Jaloux, jaloux, adore les grands frères. Une patte griffue se referma sur moi, et la créature me souleva dans les airs. Sourcils froncés, elle semblait plongée dans une intense réflexion. S'il y a un grand frère, c'est qu'il y a un bébé? Jaloux, jaloux, raffole des bébés. Mais il en resta là, car je le mordis de toutes mes forces. Ouille, cria-t-il, et il disparut aussitôt, juste quand papa entrait au pas de charge. Dieu du ciel, quel est ce cri épouvantable, et bébé qui allait s'endormir. C'était moi, papa, je ne trouvais pas le lait. À partir de ce soir-là, le jaloux jaloux ne me laissa plus de repos. Alors, grand frère, et ce bébé? Dépêche-toi de me l'apporter, sinon c'est toi que j'emmènerai, répétait sa voix enjôleuse. Mais je ne me laissais pas impressionner, et il en était pour ses frais. Alors le jaloux jaloux décida de s'y prendre autrement. Il se mit à me suivre, à me guetter, à m'espionner. Il me gâchait les pique-niques, les promenades et les sorties au cinéma. Rien que de le savoir dans les parages, j'en étais malade. Papa et maman ne le remarquaient pas. Pourtant, le jaloux jaloux était partout. Au petit déjeuner, il se trouvait sous la table. Au jardin, derrière la haie. Il m'attendait dans la voiture et me poursuivait jusque dans mon sommeil. Chaque jour, il se montrait plus pressant, plus menaçant. « N'essaye pas de te mettre en travers de ma route. Tu ne fais pas le poids, grand frère, grondait-il. D'autres fois, il sifflait. « Où est ton papa, Paul? Et ta maman? Encore avec le bébé ?» Il éclatait ensuite d'un grand rire sarcastique. Un dimanche matin, maman était au téléphone quand le jaloux jaloux passa à l'attaque. Comme un diable, il jaillit du coffre à jouets et d'un coup de patte s'empara du bébé. Que faire? S'il emportait le bébé, tout pourrait redevenir comme avant. C'était tentant. Mais zut, il ne m'aurait pas si facilement. Tu es très fort, jaloux, jaloux. Seulement tu n'as pas encore gagné. C'est mon bébé. Rends-le-moi immédiatement. Sinon je te mords encore plus fort que la première fois. À ces mots, le jaloux, jaloux fut surpris.
si surpris qu'il obéit. Je pris mon petit frère dans mes bras. Nous l'avions échappé belle. C'est alors qu'une chose extraordinaire se produisit. « Maman, viens voir, il me sourit !» « Bien sûr qu'il te sourit. Il adore que son formidable grand frère s'occupe de lui. » Les jours suivants, le jaloux ne se montra plus beaucoup. Chaque fois que je l'apercevais, il semblait plus petit, moins effrayant. Le jaloux rétrécissait. Il finit par ressembler à une grosse souris. Toujours à ronchonner de sa petite voix plaintive, il était ridicule. Désormais, quand le jaloux nous rendait visite, il nous faisait rire. Et voilà comment le jaloux et la jalousie ont disparu. À demain les enfants.